Kesel banget gua. Kenapa lu, Pra? Datang-datang marah-marah. Masa gua masuk mall nggak boleh? Sama siapa nggak boleh? Masuk security, parah banget security. Udah gua udah manggil nama lu, Bos. Gua udah bilang, gua anak buahnya Bos Imam. Agak kenal dia gitu katanya. Iya, siapa Bos Imam? Kurang ajar itu dia, security. Kita serang aja, Bos. Panggil anak buah yang lain. Ya udah, sekarang lu panggil si Kadut. Kasih gua kemari. Telepon aja, Bos. Ya udah, lu telepon sekarang. Saya nggak ada pulsa, Bos. HP Bos aja dah. Ah, gimana sih lu? Lu jual dah tuh HP lu buat beli pulsa. Buset. Yang beneran lah, Bos, kalau ngomong. Lah HP dijual buat beli pulsa. Lah, saya nelfon gimana? Dasar lah anak gua nggak bener. Telepon si Kadut sekarang. Suruh kemari dia. Telepon ya, Bos. Ya. Halo, Dut. Halo, Bos. Nih gua aja, Pra. Oh, lu, Pra. Ngapa? Lu bisa kemari nggak? Empat, Bos. Ada apa nih, Bang? Yaudah, kesini dah, cepetan. Ngomong-ngomong lu di mana? Di jalanan nih. Yaudah, Bos, itu dah. Lah, lu kan belakang gua. Iya, tadi emang. Buset, ngomong. Apa, Bang? Ada apa nih, Bang, Bos? Ini, si Japa. Apa? Katanya dia kagak boleh masuk dalam mall. Nggak boleh. Kasih tahu, Pra. Nggak boleh gua udah sama security-nya. Lah, ngomong amat. Lu udah bilang, anak buahnya Bang Imam. Udah, gua udah ngomong. Makanya nih, Bos. Kayak kagak ada takut-takutin nggak kenal sama gua dia. Lu gimana? Ya udah, sekarang begini dah. Lu berdua sekarang pulang ke rumah masing-masing, lu persiapin bawa barang dari kemari. Bawa barang? Ya. Ya udah, yuk. Pra. Ya, sekarang Ada barang. Udah, yuk. Buruan. Gua tunggu di sini. Ayo, Bos. Udah siap nih. Siap, Bos. Oh. Bang, coba. Ini bagaimana? Ini kan gue suruh pada perang. Kok jadi kayak dinas kebersihan begini? Gua bilang juga apa? Masa perang maunya begituan? Susah sih lu dibilanginnya. Ya elah, gitu. Jadi, nggak usah pakai macem-macem. Ya enggak? Panasan dulu nih, enak nih. Oh, pemanasan? Iya, ya enggak. Kalau sekarang pemanasan. Bentar, ini lagi latihan dulu pemanasan. Oh, latihan. Udah, ini mohon maaf dah. Ah, udah emang gua yang salah ini mah. Iya, gua yang salah. Yang salah udah. Gua. Gua yang salah. Gua. Dah, gua yang salah dah, gua yang salah, gua yang salah. Oh, dia yang salah, Dut. Iya. Iya, yaudah yuk. Dasar anak bos jalan. Gua kan bos lu, ngapa lu pukul-pukulin nih gua nih? Gimana sih lu pada? Oh iya, Bos ya. Maaf, Bos ya. Maaf, Bos, maaf. Tapi, Bos. Emang ngapa sih perang belahnya? Lu nggak boleh masuk. Tahu? Coba lu jelasin mas tau si Kadut. Itu gua belum vaksin, jadi nggak boleh. Harus vaksin. Vaksin, Bos. Pantesan aja lu nggak boleh masuk. Belum vaksin. Harus vaksin ya, Bos? Lah iya. Terus gimana, Bos? Jadi nyerang kan nih? Ya udah deh, kalau kayak gini mah nggak usah nyerang dah. Nggak usah? Nggak usah. Ini kenapa, Bos? Ya udah. Gini, sekarang lu berdua gua tugasin cari vaksin ya. Gimana, Bos? Di mana kek pokoknya? Di kelurahan, kecamatan, puskesmas, di mana kek pokoknya. Lu cari dah pokoknya. Oh, ya udah. Yuk, Kak. Jadi yuk. Bang, gua mau dibawa kemana sih, Bang? Udah ikut aja. Ikut aja, yuk. Ah. Bos, lu berdua? Salah, Bos. Salah gimana sih? Kagak ada di puskesmas. Iya. Saya di puskesmas, kecamatan, kelurahan kagak ada. Kagak ada. Kagak ada. Pasar adanya. Ah, di pasar. Lah, iya. Oh, di pasar? Ya, emang ada di pasar. Belum muter-muter nyari, udah. Ya, kayak. Ya udah lah, kalau gitu ayo kita pasar. Ya elah, nggak usah ke pasar, Bos. Ini ada. Oh, Orangnya lu bawa kesini. Hebat juga lu. Ya iyalah, buat bos mah saya usahain suruh datang sini bos. Ngapain kita ke pasar-pasar? Oh, ini orangnya. Bapak siapa? Bapak dokter? Bukan, Pak. Mantri? Bukan juga, Pak. Bapak satgas? Bukan, Pak. Emang lu di pasar bertugas sebagai apa lu? Kagak ngerti juga bos. Lah, saya mah, Pak, di pasar, Pak. Dagang sayur. Lalu bagaimana sih, Dut? Lu siapa sih ini yang lu bawa? Nggak tahu nih si Kadut. Iyalah bos, pakai paham juga sih. Coba tanya bos namanya nih. Namanya. Lah, lu siapa emang? Nama lu siapa? Sebutin nama lu. Nama saya Asin, Pak. Cuma warga sini biasanya manggil Taksin. Ah, bener kan bos? Vaksin? Iya nggak? Iya, Pak. Nama saya Vaksin. Dasar goblok.